Sarmaq daef-aer lawr-iq, narkhan ciqnaeq paq-aer nya lawr, ardov burdov aqyuif deuq narkhan paw jawr mir lawr. Iqnan aqduimaf-euq ghanrcae jawrluf-eu lawr. Miqshiq ghaq nar khawf, aqbur beu laer kur-eu jeq lawr. Arnyi ma. Meuqseu dawq nar arnyi laer nar mirnan aer beu lawr. Aerkhawf aqduimaf aqkaq-eu dawqtsuif nar maqsiq arnyi guq nar khawf ni, aqkaq content maqngeur nga dov ler-a lawr, meuqseu paq dawqdawq-a jer lawr. Pyaeq bawr narhaq haw ma laq. Paq dawqdawq-a jer paq dawq arhu nar maqsiq lawr, meuqseu gar nae aqkaq geufle jeq ngar nae lawr-iq lafbui aqguq jeq lawr. Iqnan yawzeu baw ma de-aer lawr, gar jawrluf-eu lawr. Nymrsanr aqda ardov dzaq hawr nae aqtsu saw nya hawr nae, khoer paw ma paw nae lar uiq taq-euq tsawrcawq daqyan deuq lawr. Aqduimaf aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr nae, arlawq, yawqghaq navluf-anr hageuf ma de. Khoertav Miqyaer gar mr zaq pyeufluf-eu Miqyaer gar mr cawq deuq lawr, yawqghaq navluf-anr khawf yawzeu baw laftav nae dawqcawq puq ma lawr-iq. Iqnan aqdui-euq yawbui maqngeur lawr-iq, ngaq-euq yawbui jir maqngeur lawr-iq. Yawshuif pyeufluf-eu aqli arpaq hawr nae aqbur beu aqyawfnyaf-euq yawbui pyeuf laf lawr-iq. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrkaq yawqghaq navluf heugar deuq-anr larkeuv taq-eu deuq-anr bae, tanqshar mawf mir-a lawr. Iqnan aqduimaf tsawrkaq geuflar-euq mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq zawq teq dzaq nyani gharduq aqdui yawmuiq-aer ya lavsav nga lawr, maernmr deuq-anr aqmeq ma laq. Tsawrkaq geuf aqjox yageuf-a jer. Tsawrkaq nar dawqkaq-anr ngaeq laer yakaq nar tsirkaq-anr tov laer-a jeq lawr, aqkaq dawqdaq-aer nya-eu ngeur mae laq. Khoer baqda mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq nar, sheuqdanq dzaq-eu mae laer tsawrkaq geuflar nga aqdui-aq lawr-iq ngeur ma laq, aqyuif deuq lawr. Nyiqsawr paeq aqdui maqmawr maeqshi, aqma aqda maqmawr maeqshi, miqzaq maqmawr, khaqdzerzaq maqmawr maeqshi, yawdaef daef-eu maqtsaq maqdawr jeq janr janr can nar, tsawrkaq pyeuf-eu deuq ya khawf pir-a de. Aqmeq ma laq. Aqaer nawr mir-eu nan miqzaq sheuq-aer ghaq dur nga le laer-euq gar jeq. Heu can le nawr tiq ghaq daer miqzaq maqsheuq ni laer ya khawf pir naeq-a de. Ardov dzaq-eu nar, aqma aqda nar myavnuiv nyiq nuiv ngir maqtsof mir-aer, tsawrkaq deuq-aq lar uiq taq iqnan maqtaef nga-iq, myavnuiv heu-aq aryar gur nae lar nga iqnan lawr-iq. Teu baqda mirnae yawqghaq navluf ghae-awr nae aqyawfnyaf nymrdanq danqdzaq gar bi haw pir-eu laer tsawrkaq bi geuflar le lawr-iq. Teu baqda mirnae aqyawfnyaf nymrdanq danqdzaq-eu yawmuiq-aer danqdzaq dav nya nar, aqduimaf larkeuv taq-euq deuq jir ni khanqsaer jav mae lawr, nyiq deuq de lawr. Aqyawfnyaf teu yawmuiq muiq-aer mqdaef dzaq ni tiqghaq tiqghaq kaq garkawv maqmuiq-eu gaqkhof le nar lawr. Nawmaf tsawrkaq geuflar-euq deuq jir ni yawbui teu bui-ar ngar maqle-a laer aermawf-eu paq. Ngeur mae laq. Zaq khawf tov-aer mae jer. Khanqsaer dov nar-euq-aq ngaqli ma ngaqbur ma laer aermawf mae jer, aqghaer maqghaer nar gar sur-aq yaq maqsiq laer. Ngeur mae laq. Aerkhawf ni aqghaer maqghaer yaq tiq ghaq aqda maqgeuf mawf, aqghaer maqghaer-eu tiq ghaq aqma maqgeuf mawf yar. Teumirnae aerkhawf ni maqmuiq-eu jeq nar aqjox-aer lavsav dav-eu aernar, maqmuiq-eu jeq khawf dzawgeuf nya taef-a. Maqsiq-awq dzawsiq nya, maqnya-awq dzawr nya nya mae. Maqmuiq-eu jeq khawf ya lavpar nya mae lawr. Iqnan aerma iqnan aqduimaf-euq gar larkeuv-awr nae, oqsoe aerma, ardov saqlaq lawr-iq, heughaq nar ardov saqlaq botav lawr, ngaq-euq burdov ma lawr-iq. Siq uqpyur pyur mae, mawf uqpyur maqpyur-a siq lawr-iq. Ngar ghaq nar uqpyur pyur-ir daq siq-eu maqngeur yar mawf-ir uqpyur ghae mae. Ngaq tser byanlar mirnae uqduq tserkanr jir taeqpar maqnya laer taeqpar le. Uqduq tserkanr yawmanr nar, aq uqtur tur le ngae arjeq yuf tser mir lar, uqduq tserkanr khawf dar-euq pyawq laer paw taer toeqcae lar jav ler maqlav pov nya. Khoermirnae arsaq arsaq nya laer-euq uqtur tur-eu nar pawqtsanr pov tiq lawq saq. Uqtur tur-eu nar uqduq tserkanr uqduq ciq-ir ngae khawf, yawkhar-euq sarbyaq khawf ghawqmya jir nya laer lawr, sarbyaq sarjeq lawr. Campur lawr ghawqmya jir nya laer-euq. Khoer campur par ciq ghaq nar beu narmya aqjeq laer kur-a khoer uqduq tserkanr bi dur lar khoerjeq lawr. Arjeq janr janr parya saq nya laer arsaq arsaq nya laer-euq. Arghaer muiq maqmuiq-eu lavsav aryamq maqngeur mir-a laer yawshar shar aqjox ya jawr nya laer tov aryamq ya noeq-aer taeqdzae jir. Nar sanqbof dzaw zaq dur nga laer paer lar nar. Sanqbof jir dzaw nmq ma lawr-iq, tiqjawr dzaw jir maqbaw jir aqcawq-aer nya lawr-iq. Arhu ngamaf Jarlif dzaw-ir ngae, maqshir tiqzir dzaw zaq-eu nuima anr nae dzaw geuf-eu nuima ya anr-a jer. Arlawq, ngar dzaw jir-eu ma laer noeq nar khoergar taf ardui mae jir aqyawf tsawrganr teumirnae aqduimaf jir ni-euq iqnan miqkeuq mr bar gar lar-eu taf nar, uqshoe dawqmaeq dawqtsov tsov gar narhaq-euq lof-aer, aqduimaf juq-eu sheuqdanq dzaq-anr nae daefdzeur laf-euq deuq jir ni-euq ghaq yawr zalar nya daef-aer lawq. Iqnan miqzaq tiq ghaq pov za-euq jir maqawq nga lawr-iq, ngar maeqjar kaq-anr bae saqlaq geuf-anr nae 13 khof jawr nae mirtsa, nymr nar yawqpaw yawq ir-awr nae maeqmaeq-aer can-awr nae nymr nar-eu gar aqnyir saqlaq artuq sheuqghae luf laf. Aqpaq, ngaq nae tiqkawv lawr nyoeq iqduq duq-anr lurlur dzaqdzaq-aer-euq arlawq, ngaq der nyaef nyaef-aer-euq arlawq, maeqjar kaq-eu lawr khmq can can-aer, hovcaf tae tae-aer, beubeu can can-aer arlawq-iq, heugar aqyawfmaf nae 13 khof jawr ngae ngar-eu gar deuq-anr maeqjar kaq-anr jawrlar ngae, Hawqjeq heumawr ngeur maqgor-a siq. Nymr nar hawqjeq taf-aer nyiq tar smq tar gor dzaeq ler nga. Aermawf-eu aqjeq nga aernar, laqkhaq zawr ma-aer caer nya lawr-iq. Aqjeq mirnae nga aertaf nar, ardov jaq lawr-iq, zaq kov ghaq ardov jaq ngaq ghaq la, ngaq ghaq arlawq. Zaq ngaq ghaq puq taq-euq gar zaqyo tiq ghaq taef-a. Zaqmiq aqbur oeq-a lawr-iq. Teumirnae aqyawf aqda nuikhanr khar shir-eu ghaq mae ngeur mae. Aerkhawf aqli deuq-anr jir maqshir-a, aqbur deuq-anr maqshir-a aer maqngeur de. Aerkhawf iqnan, aqjeq lawr, yawqha-euq aqyuif-ar yawqha-eu kemi yawqha-anr bae arcuiv cawqcawq ngae khawf cawq muiqdzaeq mir-a nae arlawq. Aqda deuq nar aqli deuq nae cawq muiqdzaeq nya arlawq-iq. Aqma deuq nar aqbur nae siqmir mir-a kemi ircuf maqdur ler nga aernar, ngar nga aernar, arcuiv ghawqshar shar ghae nya siq. Yaqmiq aqbur taef oeq ghaq baw taq-ar nae ngaq nae cawqcawq mqjawr nya aqli maqbaw-aq siq lawr-iq. Nyiq sawr paeq arlawr lawr bi baw-aer noeq ma, 60 jawr nae gar maqpyeuf ler nya paq. Khoermirnae kemi maqdur ler mirnae, aqli nar aqbur laer zaq-aer zaq-aer pyeuf nga nar cawqcawq arcuiv yawshaq nya lawr. Aerkhawf iqnan, ardov jaq nar aqyawf-euq zaqyo arlawq-iq, zaqyo zaqpaq lawr-iq, aqyawf-anr bae nuikhanr shir duidui-eu khoernav maqtser, zaqyo baw-eu aqma aqda huiqma curlaf-eu arnan-anr keuvni yamawr-euq mirnae laqkhaq zawr ma-aer caer nya lawr. Aqyawf khoernar tiqpov arlawq-iq, aqcur sawq-awr nae ardov jaq nya tiqpov gawq yaw nae sher lawr-iq. De, zaq ngaq ghaq aqma de lafkhawr taer nae sher aqyawfnyaf-anr bae arlawq arnavni bym siq nga lawr-iq. Laejae-awr nae nuirka nya taef lawr-iq. Laejae-awr nae pilae laflae lae-awr nae arlawq-iq, arhu tsawrmawq dawqdaq jav-awr nyiq ghaq laf boeq nae maqmeur laer nyiq ghaq lafnoer boeq mae, boeq nae maqmeuq siq khoer-aq laer yawqmr mir-anr guiqlanq keuv taef-a laer aer lof-aer arlawr zaq ngaq ghaq laer deur nae mr nae mrhuiq taq-awr nae, zaqmiq deuq ghae-euq maqdanq dzaq-ir-euq tiq ghaq jawr-a siq arlawq. Tiq ghaq jawr taef nga lawr-iq. Aqheu nar, aqheu pawdzer-euq zaqmiq-eu aqma jir tiqpov tur naeq sher lawr-iq. Tsawrmyanr aqjeq laer kur maqsiq burdov. Ngaq tsawrmyanr artsanr laer kur laer artsanr arsiq maqawq lar nya jeq laer miqtaq nar ghaq yawqghaq. Aqma ghaq arsiq laer kur. Artsanr hawr nae arsiq nya. Lafkhawr taer naeq sher lawr-iq, aqyawfnyaf jir nan lawr-iq. Nuirka nya taef arlawq, aqnyir nga aqnyir jeq nga siq taef haw ngae lawr-iq. Zaqmiq baw-eu smrmir can-ir nya-euq heujir ni zawr ma-aer muiq-eu tiqjeq nga lawr-iq. Teumirnae aqyawfnyaf jir laejae-awr nae zaqmiq aqyuif ghaq la, aqyuif ghaq nga lawr-iq, armyav khof khawf lar ma. Awq, 55 burdov mir-a burdov, arzaq gurguv zaq nga siq nawr beu, ngar 50 khawf ler taef nga, ngaq taf-anr ngaq khof yuif ler-a tiqpawf, aqyuif dzaeq lawr maqdur nga lawq. Ngar 50 byanlar taef-a nar 55 khof khawf lar mq arlawq. Teumirnae ardov arcan lawr-iq, arsiq maqawq lar nya-eu laer noeqtaq jer lawr-iq, aqyawf tsawrmyanr yawcan mae lawr. Aqyawfnyaf-anr bae laqkhaq cawcaer ma de. Zaqmiq aqyuif ghaq le jer arlawr-iq. Smrmir danqdzaq-ir nga laer-aq, aqgeujeq cawba nya nga laer cawba cawba bidaef taef-a arlawq. Aqjeq ghoe jeq jav nar khawf nawq-eu aqzaq arpaq jir ni kur lawq. Iqnan aer ma. Miqyaer-euq maeqshi aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heugar jawrlar-euq maeqshi yawshuif ghaq nar, arpaq arlawq-iq, zaerluf aqguq hawr nae miqshuif ghaq nar aqbur beu arnyi ma lawr-iq. Hanyaf oermr bardzaq-eu arnan heu nan-euq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer heugar yalar uiq keuv-eu nga. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geurni tiq ghaq ngar bae ma laer Miqyaer aer-eu mae laer Miqyaer sanqbof lafkhoer boftaq-euq ma. Tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a jer. Aqyawf-anr bi cawba ni tiq ghaq bae ma laer aer-eu khoer-aq, Erva ghaq-anr hawsher ardov saqlaq nae guiqlanq dawqkawq maeq gar aer keuv mae. Teumirnae miqzaq sheuq-eu taf nar, aqsurghaq-anr sheuqgeur nya, aqsurghaq-anr sheuqtsaq nya, aqma aqda-anr sheuqtsaq nya mae laq? Aqma aqda-anr maqsheuqtsaq nya. Aqmawf ghaq-anr jir ni smrmir danqdzaq-ir-eu nawq-eu nuima lar mir-a laq? Arlawq, heulof-aer maqnar haq-awq ghaq lawr-iq. Aqma aqda nuinoeq hawr nae zaq nuinoeq maqdur ler-a. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer-aq, aqma aqda-anr sheuqtsaq-aer ghaq sheuqtsaq laer maeq-aer-aq, aqyawf-anr geurni zaqmiq tiq ghaq bae ma aer-eu khoer-aq, aqli arpaq-eu ghaq-anr geurni laer aer nga lawr-iq. Arpaq-eu ghaq-anr geurni zaqmiq tiq ghaq bae ma aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr geur duidui-aq, aqbur beu nga lawr-iq. Nawmaf hawr-eu aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq dur ler nga laq? Arlawq daef dzoer nar aqcawq aer-eu civ dur ler mae jer. Teu baqda mirnae ngaq nae haw jir ni aqyawfnyaf zawr ma-aer dur ler nga. Teumirnae Miqyaer dawqmaeq taq-euq lof-aer pyurshuir jav-eu taf nar, zanrsanrkhof hawqloe janrnya, pyur arsaer nae-eu arlar nae janr nae khawf janrnya mae. Aerkhawf yawdaef daef dzaq-eu jeq-aq ความสำเร็จ pyur nae maqzeur nya arlawq-iq. Marmar lof-aer janr ghaq taq-anr nae lavdui nae or dzaq-a teunav nar maqawf-a arlawq-iq. Aerkhawf ni aqyawf-anr geur-eu tsawrhaq sheuqya, aqbur jir aqyawf-anr geur-eu tsawrhaq sheuqya nar, aqjox lawr khawf ur-eu shoer lafkhoer gaq-eu lafkhoer nae danqdzaq nya taef-awq. Sheuq ardov saqlaq ni aer jae gaq-eu jeq nar, yawqjeq navluf mrcoer kamq coer-eu mae jer. Aqgeu ghaq maqkaq, miqzaq yawbymr tiq ghaq povmawr-eu ghaq, khaqlo saer saer ner navmaqtser arpoeq khav-eu zanr-aer, arpoeq khav-eu khar-eu jeq yamawr-euq gar dur-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr ghoetir-awr tiqjawr-iq maqshaq le-a jeq lawq. Heu nar zaqmiqzaq-anr aertaq-eu dawq ghoecoer ma paq. Nar ghoecoer ma laf bur. Ghoecoer ma jeq lawq. Maqghoecoer-eu nar-aq, aqjox jawr nae noeqtsaev nae danqdzaq lar peuq nga teu-a lawq. Gaq-eu jeq teu-aq, aqma aqda teu-aq, tircawv-aer pyeuf-ir nga yawqha gaq ghaq povmawr nar de-a lawq. Aqsur nar aqyawf-anr baw-awr cuiv-eu aqma aqda byaerdzae nae aqli teu-aq nae jawr-ir ma laer noeqtsaev lar peuq-a lawq. Arnav nav-aer aqduimaf khaqdzer aqyawf deuq-aq, khaqdzer aqyawf laer jaer maqngeur nar-aq, nuikhaq zaqmiq aqbur lawr maqkhaq jeq. Ngeur maqsiq maqngeur maqsiq de aqcawq aer de. Zaqmiq aq teu aqbur tiq aqli tiq ghaq mawf ler taf nar, aqmiq aqbur teu lor-eq. Hawr jawr deuq pala meuq-anr danqdzaq-ir peuq nga-aer tavlaer aqma aqda dawq byaerdzae aqyuif aqnyir deuq-aer tiqjawr maqmuiq-a nar maer banq dawq aqdui laer maqdur le deuq nae. Arpoeq khawf maqciv ngeur jeq nga lor-eq. Ngar tiqpov nav sharnoeq ma. Or, pala ma tiq ghaq ngaq-anr bae aqyawf jawrgar jawrle laer yawmuiq muiq-aer yawshar shar jawr nae bidzaq ma laer aernar, yawr sharnoeq paq-aer noeq ya nga lor. Ngaq gawq jeq yaer-awq maqya mawr, aqyuif aqnyir-awq maqya mawr, dawq ngaeq ngae aqkaq dawq-iq maqngeur, hawq dzaqdzaq khawf hawq maqya dzaq kaq dawq mr pav tae, arhu maqkir paev kaq-ir nmr nar lawr. Arnavni noeqshaq nga ir laer nar aqli tiq ghaq deuq lawr. Yaqmir aqbur-a teu nar mqshar noeq aqli nae danqdzaq-ir ma laer baenaeq mir jeq nga lor-eq. Dawqkov-ir ma-ir laer lawr, aqyawf jeq yeqsanq-aer shir lawr, aqgeu bawr paf ngeuq nar aqgeu bawr daef mae nae lawr, aqyawf yawdaef maqjan par nya beu. Hawsher nar arlawq, irbar uqmawr kaq gar jawr-eu tiqpov nae danqdzaq-ir mir-aer teumirnae, miqzaq-anr nae Jarlif lafkhoer boftaq nar miqzaq yawbym laer aqjeq mirnae aertaq nga aertaq nar, maqbym miqzaq sheuqzaq nar jirni yurdanq danqdav laer maqdanqdav nya beu lawr, irshaq shaq-ir nga taef. Haeq teumirnae miqzaq yawbym miqzaq hawq ghoe taq coer-eu teumirnae, miqzaq yawqghaq jeqshar nar miqzaq jeqtawq laer mir-aer, yawqghaq jeqshar ganr nae miqzaq jeqtawq maqgeur nar khawf yurdanq danqdzaq ngae irshaq shaq-aer-awr ngar maqdaef dav nya nga jer taef. Arlawq-eq, aqbur ghaq jir aqyawf paeq aqyawf danqdzaq-anr ngae heujuq paeq-aer cuiv daef dzaq-eu, aqyawf jawr-aer nae tiqnan sar iqnan irshaq shaq-aer nar, aqjox janr paq nga lawq, aqjox janr paq nga. Arlawq-eq, iqnan sar iqnan yabi muiqdav nga lawq laejae-awr nae lawq, heu nar Jarlif lafkhoer boftaq nga. Teumirnae, iqnan-aer lafkhoer, oerbar nan lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr geurni bae ma laer aer-awr, miqzaq yawbym tiq ghaq povmawr-eu arcar car khawf-eu saer nar, maqaer teuq-anr taqtim bae aer keuv nga taq dawq lafkhoer nar lawr, taqtim dae lawr-eq. Maqmuiq-aer nae oe-euq taqtim dae khoer teu nar, aryamaqni-euq lafkhoer nae เป็นมงกุฎ laer nya nga lawr, of khof lof-aer zawr ma-aer muiq-aq jeq. Teumirnae zaqmiqzaq-anr bae poeqtaq nga lawr. Teumirnae miqzaq yawmuiq miq nar miqzaq yawbym aer taq, arghaer lafnyir bae aer-a laq? Maqngeur nar lafkhoer bae aer-a laq? Arlawq, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 30 lafkhoer haw-ir taf nar, arghaer lafnyir bae aer maqngeur nga. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu zaqmiq-anr aer nga, miqzaq yawmuiq-aq lawr-eq. Miqyaer yawzeu baw zaqmiq bae aer nga. Teumirnae, nawr lafnyir paw arghaer arjer muiq khawfni, Miqyaer yawzeu maqbaw nya, cawq maqcawq nya nar, aqjeq aer nga, aqdui laer-aq laer nga, yawmuiq laer maqpar pyeuf pyeuf nga lawq. Teumirnae, miqzaq yawbym lawr-eq, lavcav cav tae jawr ma nawnyaf deuq, lavcav taq pyeuf lawq. Tawr pyeuf-aer maqgeuf nya. Aryamq maqbi manr-ir paq-aer lawr-eq, aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr bae narhaq-eu dawq heulof-aer narhaq ma. Aqli ghaq-anr juq narhaq ma de. Aqkar dawq ngar narhaq ngae tiqjawr, noeqtsaev maqlor laer narhaq nar, noeqtsaev nar-awq noeqtsaev ma laer aer lawq de. Maqnoeqtsaev laer aer nar khawf, ngamaf yawqha nav of-ir jir nae uqshoe khoer-aq dawqmaeq maeq taef-aer zanr maqjanr-aq siq. Teumirnae, heughaq jir miqdaq par daf khof-aer nae nawr jir zaqguq par guq pov-ir nar ghaq, maqnoeqtsaev laer aer nar, miqzaq sheuq-aq ghawq laer maqsheuq-ar lawq tiq ghaq-aer lawq ngeur mae-aq. Ngeur mae-ar lawq paq-ar lawq. Aerkhawfni, ghawq-eu zanr janrnaeq lar laer taqkur le de saqlaq-ar, ghawq-eu zanr maqjanr nya sheuqdav dzaq-eu zanr janr laer maqngeur. Ok laer narhaq ma lawq, yawshuif ghaq pyeuf-eu arpaq zerlmq guq-anr lawq, Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu mae laer siqnya-eu maeqshi nawr bur beu, arnyi ma teughaq-anr nawq-euq miqzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zir jir ngae keuvni aqyawf naeq-aer jawr-awr nymrdanq danqdzaq ma laer nawr aqdir noeqtsaev ma laq? Noeqtsaev ma. Ngar aqdir noeqtsaev ma. Aqdir noeqtsaev ma jer de. Nawr maqbyaer ni shaq ngae sar ngae khawf tiqkawv lar nymrdanq danqdzaq ma laer noeqtsaev ma jer. Miqshiq gar baf naeq. Nymr pov-aq aqbur beu jir nar ma de lawq. Aqbur beu arnyi ma, Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf janrnya-eu maeqshi nawr arpaq zerlmq guq heughaq-anr nawq-euq khaqdzerzaq bipyeuf-awr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zirjir ngae keuvni aqyawf nae jawr-awr nymrdanq danqdzaq ma laer nawr aqdir noeqtsaev ma laq? Ngar noeqtsaev ma. Lawqdzaq mya lawq. Oerbaw pawdzer ngaeq-eu deuq yawkhav khav mir-aer maqgaq-ir jeq nya. Narkhanr shir mya lawq. Aqyawf nae aer-eu dawq-anr narkhanr shir mya laq? Yawmuiq noeqtaq de lawr-eq. Aqjeq ircaev le bur-awr nar khawf jaq mqjav can le laer nar maqgeuf nya de lawr-eq. Shaq ngae shar ngae nar ngae gawr ngae irshaq shaq smrmuiq muiq ngae maqaer, jawrma danqdzaq ma laer noeqtsaev-aq lawr-eq. Tiqpov nav dawqma sarjax tawr dzaq nga laer-aq, ghawqmya pov noeq ngae maqpyeuf ler nar tsawrhaqzaq teu dawqma sarjax puiq-awr nae ghawq-eu ghaer-eu jeq lawq par pyeuflar nya nga de. Aerkhawf Jarlif lafkhoer maeq-eu yawnyir-aer ngae dawqma sarjax dzaq-eu zaqmiqzaq-anr ghawqdzae-euq mirnae Miqyaer uqduq tanq-awq nae maqnarhaq laer taq teumirnae noeqtaq paq-aer de. Nawr nawnyaf nyiq ghaq dawqma sarjax dzaq-eu jeq-anr puiq-eu maqaer khawf กบฏ laer nga lawr. กบฏ คำสัญญา nae byaerdzae-awr nae Miqyaer guiqlanq shar-awr nae Miqyaer maqnarhaq naeqlaf jeq teumirnae nawnyaf nymrjir-eu yawdaef daef dzaq-eu garkawv teu-aq, uqshoe dawqma sarjax dzaq-eu khoer ngaq-euq maeqshi dzaq-eu maqngeur-a. Miqyaer maeqshi, tsawrkaq-euq maeqshi, yawqha navluf maeqshi sarjax dzaq-eu jeq pyeuf mae lawr-eq. Ok, nawnyaf tiqghaq tirghaq dawqma sarjax dzaq-eu taef maqngeur-eu, tiqghaq tirghaq dawqdaq daq paq-aer bifnaeq-eu jeq. Lafbaeq tiqghaq tirghaq bif laer javma laeqhmq taq ma. Ok, lafbaeq javma jir laer lafbaeq ciqnmq-eu aqli aqbur ghaq lawr-eq, aqli aqbur nyiq ghaq gar yawf lar sher li-or. Lafbaeq ciq nae lar sher li-or. Lafbaeq lar bur, lar bur. Lafbaeq laeqhmq javma jaer lawq. Lafbaeq nar shuir lafbaeq nga arlawr-eq. Aqjeq mirnae shuir lafbaeq bif-eu nga laer aer-eu taf nar-aq, shuir lafbaeq heu dovlarni gharduq miqdzaq-anr siqpov yadzan jeq arlawq. Miqdzaq dzan-anr nae shuir heu nerlar ngae tiqjawr, yawqghawv yawqghawv-aer galaev le khoer aqjeq nga aernar, kirtaw ngar nae lawr-eq. Heulof ya aer jeq nga. Lafbaeq yawjawf maqshawr-eu jeq khoer ga yawf le nga arlawq. Puiv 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 taf nar-aq maqga yawf le-ir pyeuf-ir-euq taf nar-aq, ทองแท้ marmarni ghae-eu shuir khoer pyeuflar nga. Teu baqda mirnae shuir marmarni shuir-aq miqdzaq-anr maqguv-eu aqjeq aermawf nga aernar, nawnyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq-eu lafkhoer yawdaef daef ngae, shuir miqdzaq-anr dzan ngae maqguv-eu lof-aer shaq-eu zanq-eu guv-eu gaq-eu nae nawr hmq peu maeq-eu paw danqdzaq ngae tiqjawr-aq yatanq puq lafkhoer mae. Smrmir danqdzaq-ir-eu taf nar-aq miqdzaq sheuq-awr zawq teq dzaq-eu gharduq kawqpyur yayoer yalaejae ngae. Aerkhawf ni heulof-aer shaq-eu zanq-eu jeq nymrjir-eu lafkhoer keuvle ngae, shuir miqdzaq-anr maqguv-eu lof-aer maqguv laer shuir naqba tiq heumir bif mae. Khoertaf aqyawf-euq lurlar yawjawq jawq laer ghae aqjeq aermawf nga aer taf nar, ardanq bae-eu arsaq saq-euq maqsiq lar-eu lof-aer, aqyawfnyaf ghoer-eu gaq jir ni ardanq bae-eu arsaq saq ngae keuvni khoer heu laer maqbi parlarni gaqdav le ma laer aermawf-eu dawqtsuif mae. Teumirnae arpaq lafbaeq yur-awr nae nawq-eu paeq-anr bae arcar laq-anr nuir nav-anr bae yabi baeq nga lawr-eq. ช่างกล้อง gar ir-aq lawr-eq. ตากล้อง gar ir-aq tiqpov เวลาสวมแหวน keuvlar ngae aqgar ir-aq. ตากล้องไปไหนแล้วครับ ตากล้องนะครับ วันนี้เราจะสวมแหวนกันแล้วนะครับ ตากล้องหายนะครับ เอา 100 bi baeq lawq le-eu de. Tiqkawv nga lawq. Aqli ghaq-euq gharduq jir ni shuir lafbaeq jav nga. Aqbur ghaq-anr taef maqngeur-a. Uqshoe aer lof-aer yawjawq jawq laer ghae heu nar, ardanq bae-eu arsaq saq-eu maqbaw ni gaq-eu jeq bipyeuf-awr lawq. Shir-eu mirnae shir ghawq-eu maqngeur nar, tiqjeq nae maqbi lav ghawq laer uqshoe dawqma sarjax dzaqtaq-euq jeq jav mae. Teumirnae aqbur ghaq jir yur-awr nae, nawq-eu paeq-anr bae lafner bae bibaeq-awq bur. Arcar laq-anr bae lawr-eq. ตากล้อง gar ir-aq lawr, มาช่วยถ่ายรูปนะครับ arlawr lawr bibaeq lawq lawr-eq. Lafbaeq yawshuif mir-aer yawshuif mir-aer arlawr lawr ngar maqbaeq-anr nya nga nae. Ok, baeq ghaq ngar lawr-eq. Lafcaf caf taeq-anr nae jawr lawr-eq. Ok, aqyawfnyaf dawqma sarjax dzaq-eu lawr. Khaqmae maeqboeq maqlov sarbyav laer aer-eu aqduimaf aqkaq dawqdaq nar beu tiqjeq maqngeur gar nae caevlaeq taef-aer kaqnir aqnav tov-aer mae. Aqyawfnyaf khaqmae maeqboeq taef-aer ja-eu maqngeur jaev lawq. Heu mirnae marmarni sheuqdanq dzaq-eu gharduq nuima keuv ma laer arlawr-eq. Noeqtsaev mirnae tiq ghaq tirghaq lafbaeq jir zeur nae noeqtsov taq ngar. Ok, nymr povjawr nar aqyawfnyaf-euq gharduq zanrjanr-eu gharduq arsaq saqlar-iq ma. Arlawq aqyawfnyaf-anr cu huiq-awr maqngeur nar aqbur-anr jir cu huiq-awr bi danqdzaq ir-euq baqda mirnae, guiqlanq huiq-eu gharduq uqduq tanq nae aryamq oerba, nawq-eu tsawrmawq jawrgar ir-awr nae uqduq tanq ir-awq. Dawq ngae ghae nya de. พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่า บุตรทั้งหลายจงให้เกียรติบิดามารดาของตนนะครับ นี่เป็นบัญญัติข้อแรกของพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้นะครับ Aqgar jawr-awq ni hawr jeq yaqmiq sanr yaqyo sanr jawrshar dovdov bijawr ma haeq. Yawqghaq nav-euq heulof-aer birtaq mirnae maqghae nya ngar lawr. Aqbur khawf ni aqli khawf ni, ngaqbur taer ir bae maqngeur, nawr taer sheuq bae maqngeur mirnae yawqghaq nav jawrshar dovdov guiqlanq huiq huiq bijawr ma haeq. Ok, zaq tiq ghaq cu huiq-eu maqawq arlawq. Carbaoq carsaq-awr nae mrnya jeq-aq guiqlanq huiqma laer aerkhof nya-eu jeq heu nga arlawq. Zaqdeuq yawqghaq navluf yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw laer Miqyaer sanqbof lafkhoer boftaq mae. Teumirnae gaq-anr cu huiq naeqlaf gar noeqmawr nae uqduq tanq-eu jeq bipyeuf ma lawr-e. Ok, tanq ghaq ma laq? Ok. Aqmawf laer kur maqpaq. Aqmawf-anr maqkur maqgeuf nya de. Aqyawf pawdzer lawr-e. Aqbur aqjir aqma jawr pyawr jawr nae, aqli aqjir aqma jawr pyawr jawr nae, aqyawf-anr cu huiq naeqlaf-eu zaqbaw aqda zaqbaw aqma-anr jir ni uqduq bi tanq ma lawr. Cu huiq naeqlaf-eu arlawq, guiqlanq huiq-eu gharduq lawr-e. Guiqlanq huiqma lawr lawr, yawqghaq navluf, aqbur maeq-aer aqli maeq-aer, yawqjeq yawnavluf saqlaq saqma maeq gar tsawrgar yawqjeq nav-eu saqlaq saqma maeq jir aer jir mya lawr lawr, zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf nymrdanq danqdzaq danqdav lef pawdzer heulof-aer tiq ghaq tirghaq tiq ghaq maqsiq nar tiq ghaq maeq-awr, tiq ghaq maqnya tiq ghaq aergaq aernoeq aerdur nae heulof-aer zardanq taq nae mae li-or. Teunyaf mae lawr-iq, heu paw oe-awq lawr-iq. Ok, nymr pov jawr heugar heu paw ciqpyawr nae lawr-iq. Zanr janrnaeq-eu ghaq tiqpov, dawqmaeq maeq lar ghaq tiqpov gawqyawq yawq naeq-awq lawr. Tiqpov, zanr janrnaeq ghaq-anr dawqmaeq maeq lar ghaq-anr guiqlanq huiqma laer tiqpov kalavar naeq kar. Ok, haiq-aer pawdzer aqyuif aqnyir tsawrkaq geufnaeq lar-euq deuq-anr jir ni nawnyaf sheuqdanq dzaq gar tsawrkaq geufnaeq lar-euq guiqlanq huiqma laer ก้มกราบคารวะหนึ่งครั้งนะครับ 90 องศา. Ok, lafkhawf taev naeq-awq nar lawr-iq. Ok, zanr janr-eu gharduq yawqjeq navluf arsaq saqlar iq ma lawr. Iqnan gar zawqjir yawshuif laer gurgaq ma. Sanqpaq Miqyaer nae iqnan zanr janr-eu aryamq bifnaeq laf-eu lof-aer ngar yawqjeq navluf mrluiv-eu arsaq saqlar-euq dawqpae heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Lawr-iq, zawqjir yawshuif laer nymr taf nar, arpaq zaerlmq guq hawr-eu miqshuif ghaq burbeu zaerlmq ma laer aer ma lawr-iq, zaqmiq pirmiq nar smrcawr laer aer-eu bifnaeq mirnae aqcawq kanr jawr-ir nar aqcawq pyaq bipyeuf-ir lawr laer lawr. Aqnyaf nyiq ghaq khaqdzerzaq hawr zaqmiqzaq miqsawrzaq tiq guv pyeuflar-euq mae. Teu-euq baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nae yurdzoer taq-eu gar tsawrhaq tiq ghaq-iq maq lav ghawq khmq-a laer Miqyaer-euq dawq heulof-aer jav-eu mae. Teu-euq baqda mirnae pawqtsuif pawqdmq dmq-awq lawr, kurkaq lar ngar guiqlanq sharnaeq nya. Zaqtaeq-aer nae jawr de, guiqlanq sharnaeq ma lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq ma, nawq-anr jaceuq ma de. Arpaq-anr geurni aqbur beu bae-awr, aqbur beu-anr geurni arpaq zaerlmq guq heughaq baenaeq taq-euq baqda mirnae, iqnan oer mr zanr janr-eu lafkhoer aqnyaf miqsawrzaq tiq guv pyeuflar-euq mae. Aqnyaf yawdaef daef dzaq ngae ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae, zaqmiq aqma zaqyo aqma paw yawqpyawq navluf tsaqler dzoerler-eu ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daef dav nya-eu uqtaf, aqyawfnyaf Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tiqjeq ni maqya lav ghawq ni Aqda Miqyaer nawr cawba naeq-awr nae, aqyawfnyaf yawdaef daef dzaq khoer zanr maqshar nar zaq laer shar laer tsawrmawq dawqdaq aer-eu lof-aer zaqmiq bi sanr zaqyo bi sanr nae, toeqciv-awr nae sharmr nae shar-eu jeq dawqtawvluf guiqlanq baw-eu lafkhoer yawdaef daef dav ni Aqda Miqyaer nawr jawr cawba-awr, ghaq baqlar-awr nae noeqshaq-eu jeq keuvle ngae Miqyaer nawr jawr paw guiqlanq tanqshar ngae Sanqpaq Miqyaer nawr maeqshuif aqyawf jawr paw pyawr naeq-awr nae, aqyawf shardawq narhaq naeqlaf-awr gardzaq garkawv pirle awvle nyani Miqyaer-anr lafjeuq shar nae yawdaef daef dav nawr cawba naeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Oqshoe tiq ghaq aer-a le lawr, maqshaw bi shaw taq ngae laer lawr-iq, ngae lawr-iq myav-ir ghaq mae-a nawr lawr, ข้อความส่ง laf. ชอบธรรมตามกฎหมาย laer nga lawr, zanrsanrkhof-anr tsaqni iqnan nar aqbur beu jir arpaq-eu miqzaq pyeuflar, arpaq khawf aqbur beu khaqdzerzaq pyeuflar mae. Teumirnae การหอมแก้มก็คือว่าเป็นคนชอบธรรม lawr-iq, aqcawq miqzaq-anr shaw-ir maqngeur mir-aer. Teu baqda mirnae, aqcawq baoq ghaq jeqhu lawr-iq, miqshuif ghaq-anr bae baqba baqsaw saw maeqcur cur-aer maqngeur de, murnoeq taq lawq navlaeq nmr lawq. Maeqcur cur-aer nar dur ghae-eu lawq, baqba baqsaw saw de. Tiqpov maqya taeq-a lawr-iq, darkawr-anr arciv bi hawmawr-eu. โอเค อันนี้เป็นภาพที่ระลึก โอเค nymr pov jawr-aq, aqpaq jir ni-euq nawq-eu khaqdzerzaq pyeuflar mae bur. หอมได้ตามความชอบธรรม ถูกต้องตามกฎหมาย lawr-iq, tiqpov ya hawm mae. Arciv awr naeq lawr. Ngeur siq laf ngeur siq, arciv tiqkhaeq kar ma ni jawr nga-aer jeq tavkawr-anr darbof maqdaef ghaq mirnae. Ok, aqduimaf tiqkawv laer lafkhawf taev-awr nae zawqjir yawshuif-anr hageuf ma lawr. Aqduimaf tiqkawv laer tsawrkaq geuflar-euq lof-aer ngaeqghae dan tiq-awr nae aqjeq ngaeqghae cawba nya nga laer aqduimaf khawf ngaeqghae-awr nae aqyawfnyaf yurdanq danqdzaq ni laejae kar-eu lawr. Miqyaer bosav lawr.